Alor, ala, zourne azordi, ki santiman, kouma ou pe trouv bann votan pe sorti? Eski ou satisfe? Be, konsign ki mo'nn done a tou bann aktivis partou kot mo'nn pase, se bizin ankor sirtou al get bann elekter pou zot kapav vote, pou poursantaz kapav ogmante. Donk, se konsign zeneral partou. À cette heure de la journée, eski ou satisfe di nonb de votan ki sorti? Non, mo bizin dir li ankor, pou mwa, mo konsidere li ankor ba. Donk, ena enn gran travay ki bizin fer pou lapremidi. E mo swete ki, donk, nou gagn pli boukou dimoun ki al vote. Ok? Trouv enn sourir lor figir la, aktielman. Sourir, wi, be, nou tre konfian isi, hein, lor lisi de sa eleksion la. Eski o nivo antie Moris, dan tou bann sirkonskripsion? Bon, antie Moris, fode mo gagn lokazion pou nou get inpe, pran informasion partou. La, mo pe konsantre mwa sirtou isi. Ena kit insidan, madam, konstate dan la sirkonskripsion? Isi? Non, isi non, absoliman okenn. Non, sir. Ah be, sa mo pa kapav, mwa mo pa kapav explike, bizin kone si pa zot inn anrezistre, kouma, e si pa'nn anrezistre, ki'nn arive, kifer.